Kiyólla maijjó tore? More maijjé de, more bisar ma dhekke ne. Kiyólla maijjó tore? More bisar ma dhekke no hone, jana uccí no hone, more. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ite Rofikkaye darire ronza mariyóre berbijja gorí félaiye so, fuainde sosorani félai faribo, siyaran mazé mugore. Hás gorí bái, iín onorá lai kessú zoruri hóbor loi era aiccí, especially zetará Malaysia tádde Thailand or mazé fúnodde así, tarálla zoruri. Te hás gorí faille video asúa hór waste share ó goríba, kiyólla hoddé hoilé, ziín niki hodún zalem kúni ókkole añárar uggúa mozlum Rohingya báiyoré toziya di di, toziya di di, emma cáñse cáñse toziya di baijje mari félai de endilla uggúa mozlum bái. Íbar insáfolla bóliyoré hás gorí daháiyo zar. Social media mazé hár uggúa Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkole afsús, perecani, ocánti dahádde, hár uggúa báiyain de Rohingya koume yián zahér gorédde ki, e mozlum bái zibáre mari félai de asé, kúni ókkol iínoré dóriyoré kanunor muúntu aní sáza dibolla bóliyoré. Taháir ehón osól hotá edde kiyán hoilé, añárar ze uggúa mozlum Rohingya báiyoré mari félaiye, bái íbar bou adde bafe, mani malumat zanai de, information zanai de motafe, ítara kúni ókkol ancto zon asé, Rohingya ókkol ar uggúa India. Toi ziín niki ancto zon Rohingya asé de asé, éçe bútore zibá niki Rubilla adde Rofikka zibá asé, Rubilla hoddé ítareyó dóri félaiye, Rofikka hoddé zibá niki lamba dari loiyóre, tikka matát di cuñça thani thani loçí loiyóre añárar mozlum Rohingya báiyoré théng saisé baijjaiye de dóro goríyoré, ítareyó dóri félaiye, onorá cúruttu deikkó de éçe. Toi yar bade ancto zon, íinor mazé dui zon dóri félaiye, zibá niki Islaimma asé uwá, sokkoro mokkoro dari loiyóre, dóla de hola de hala loiyóre, tikka ferua matát diyóre, ítaror fothó asé de dahá zar. Lekin ehón hotá iyó de, ítara ancto zonor mazé aró fañs zon, fañs zonor fothó nái, buijjó niya? Zibá niki Cákijja asé, baade Salamot asé, Huson asé, Abdur Rahman asé, Faruk asé, yar baade zibá niki India hoddé asé de asé, íba de hoi no fari. Te ítara fañs zon iínor fothó ziín niki asé de asé, iínor babote request gorédde dahá zar Rohingya koume social media mazé, táke kúni ókkol iínoré Rohingya koume Malaysiar ze honó zagar mazé dekíle dóri fare fán, yáto mone hoilé Thailand zouk, Thailandor mazé ze niki Rohingya báiyain ókkol asé de asé, ítara óddo bekkúne request gorédde dahá zar, onorá video ibá fúnodde hoddé hoilé ze honó zagar mazé e kúni fañs zon ziín niki aró tágiye goi de asé, Islaimma de fothó asé, ítiyo basi no faribó, honikka dóri hámaka dóra háibo. Te faille fothó share gorí do onorá social media mazé táke, ze honó zagar mazé ítararé dekíle dóri fare fán. Te ehón nam loiyóre honó maincóre maincé no siné de hísabe dóri no farer ítararé honó zagar mazé. Buijjó né? Yar baade yó hás gorí hotá zana foredde, e ziín niki kúni zalem ókkol asé de asé, ítara e mozlum Rohingya báiyoré loi zai baade, buijjó niya? Norom faiyé de eriwa, norom faiyé ar bekkúne dóriyoré eéngorí baijjaiye de e mozlum báiyoré. Te ítara tháai zodi ítalla bóliyoré honikka nái, e hotágan monot rakíba, zar sáñte honikka nái, íbar sáñte Allah táke hámica. Toi azi e mozlum bái ibáre tuáñra mari félai de etolla bóliyoré, zibá niki uggúa Abdul Hayat ne naki Abdul Hair hoiyóre bái, íballa bóli azi asé de etolla, Allah asé de etolla bóliyoré aziya fura Rohingya koum bái íbar support or mazé bekkúne mani ki no hoó, mehénnot kucíc gorédde dahá zar. Yar baade añárar kessú bahádur báiyain ókkol Malaysiattú, ziín niki kúni ókkol asé de asé, ítararé tuwai tuwai dóriyoré endilla kessúre dabai tabai dedde dahá zar uwá social media mazé zibá niki Rofikka asé uwá, darire mane kotá birujja gorí félaiye ronza mariyóre, ítareyó kessú dabai ocúd dedde dahá zar. Yar baade ar zibá niki ite Islaimma asé yá, sokkoro mokkoro dari loiyóre buijjá, íte honó bosaiyó dari tari arai félaiyóre birujja goríyoré ikká ikká solasol goillé tuáñra ónna faiba, diyan diyoré saiba ítare. Te ibá Islaimma zibá asé niki tikka matát di longi finiyoré gal sesé uijjil diya, buijjá. Ítareyó onorá tuwaiso, fothó asé social mediar ze honó zagar mazé. Te kiyólla hoddé hoilé hár uggúa Rohingya koume hoódde ki, zibá niki uggúa mozlum baforé, mozlum uggúa bouwóre, mozlum tinnúa síyor yetim gorí félai de fuaindóre, bisar hámaká zeéne fare de éne Rohingya koumottú loi diya foribó, duniyar mazé dahá fa foribó, ziín niki kúni ókkol asé de asé, hondilla gorí zulum goijjé de, direct góror bútore gañrat banaiyóre, endilla gorí hondilla hondilla kisimor zulum ókkol goijjé, bóini báiye hoiyé de motafe. Háir báiyain ól, ziíne niki mehénnot kucíc goródde asé, kúni ókkol iínoré dóribolla bóliyoré, sáza diya faibolla bóliyoré, onorá onorár házar házar lak lak cúkuriya. Onoráre Allaye, onorá ziyán niki mehénnot kucíc goródde asé, yíanor bála nejat duniyat ó ata gorók, ahérator mazé ata gorók. Aññí nize yó dua gorí, Ruáingga koum yó beca beci onorálla dua goródde dehá zar, hás gorí óre báiyain ól, murubbi ól. Ar ziín niki kúniya asé de asé, ítarar mehérbani gorí onorá fotó tákile fotó bair gorí do. Sóiyi sóiyi kúni ókkolór fotó nelai diyó saiyó, ar zonor fotó ekkán tuáñra nizor parsonal ducmoni tulíbolla bóli óre. Éçe ziín niki fañs zonor nam nái de, nam loiyé de asé, ítarar baade oinno zonor fotó ekkán loiyóre ítarar nam loi fit gorí saiba saiyó. Nizor parsonal ducmoni tulíbolla social media mazé endilla beci dehá za. Kessú maincé nizor parsonal ducmoni uthá dibolla bóli óre ar zonor fotó, ar zonor nam loiyóre fit gorí de de dehá za. Mehérbani gorí óre e ziyán niki mamela ede asé, yían loiyóre honó mockari, nizor parsonal honíkkar ducmoni nái. Sirif mozulum añárar bóin zibá asé, mozulum tinnúa fuain ziín asé, yar baade mozulum burá bafe bisar faibolla bóli óre onoráttu mehénnot kucíc gorá foredde. Macállah, añárar báiyain de beci beci mehénnot gorédde yó dehá zar, mehénnot nogoittó bóli e kúni ókkol iínoré dóri muúntu nuanitó duniyar muúntu. Buijjó né? Uín ó basi nofaribó kúni ókkol. Keén cúndor gorí íte zibá niki Rofikka asé de asé, íte video mazé ki hoór só, ítara bóle honó eganaiye no, kessú no, ítare éçe bisaror mazé dhaikké de, yíanolla íte goijjé de. Buijjó né? Toré dhaikké de bóli tui tuáñgor aforibó né? Tui de dari tari loiyóre jubba tubba gat diyóre bála maincór sónna dóriyoré gilí, saité saité endilla bála maincór dhílla lage. Tottú ki ítararé buz diya foittó de né aró? Te íte Rofikka íte kúni keén cúndor goríyoré fal di diyoré baijja só. Buijjó né? Añárar éçe giya uwa manúic ókkole dhokolla yáto faikolla zañí buaili uwa faik taik bazile toratori duñri duñri zaiyóre de duwa dóre goi de bogare. Ei íte Rofikka yó dhairek endilla goríyoré éçe hotá fusár goríyoré ezzone hoór mar mar baijjé, íte zai baijjé cúru ba ziyól duniyar mazé hoité fura zargói de zalem kúni. Ete lekin ekkán hotá sáf goríyoré dehá zar. Ítar siyárattú sáf goríyoré dehá zar de, ítattú kúnir siyára borabor sáf goríyoré faittó uwa. Zehón dari tariré ronza mariyóre biruza gorí felaiyé, kúnir siyára sáf goríyoré baiccé de dehá zar e kúnittu. Buijjó né ziya? Te háir, te tuáñra keén óiye moza loile, moza mari mariyóre e mozulum Ruáingga báiyoré toziya di di mari felaiyó. Te íbar beçi uáre rari banai felaiyó, fuainnínoré síñor banai felaiyó, nizor bafóre fua sára banai felaiyó, burá manúic sáhara accíl íbaré. Te tuáñrattúno fuzzí asé, buijjó né? Tuáñrattúno fuzzí asé. Ubáre mari felaiyóre fuaindóre síñor goijjó, baade beçiré rari goijjó né? Te tuáñra zolo zinta táki baade tuáñra ziyólor dhail bát hái háiyoré uwa, tuáñrar fuain ódode rari táki, mani ki hoó, yetim bonibó né? Tuáñrar zoriya. Yar baade beçiré honó hotá hoó no forer, toré hailla dóri loi giyé goi né, foru toicú tor beçiye beça ar uggúa biya goríbo, besere íba zindigi tolla bóli, kúni uggúa bóli íba zindigi nuksan goríbo né? Toi tor fuaindór zindigigán ki óibo? Ziyót zaibo zok, tor fuaindóre hoibó de kúnir fuain, kúnir fuain en hoibó de tuáñrar fuaindóre. Duniyar mazé tuáñra aijja nizor koumoré nizor koume rahám no gorír, añáráre Moge Bormaye keéngorí rahám goríbo? Añára nizor koumoré agottú nizottú rahám gorá foribó, nizor koumor bála bura nizottú buzá foribó, mojburi, ocánti, perecaniré nizottú buzá foribó. Yar baade duniyaiye oinno oinno Yahud Nasara Buddhist ókkole buzibó deri. Ya tuáñra nizor koumoré nize endilla gorí zulum goródde hoilé oinno koume añára tuáñrare ki goríbo? Háir báiyain ól, hotá lamba ói giyé goi, céc gorí de hoilé nái. Te faille onorá ziín niki kúni ókkol basi asé de asé, ei ítarar fotó bair goró social mediar mazé. Buijjó né? Fotó bair no goródde hoilé ítara dóra no háibo, honó ekkánor mazé zaiyóre dherak fori boi táibo, nizam mariyóre basi zaibo goi. Lekin fotó bair goródde hoddé hoilé 7tar bútore Malaysia, Thailand, honikka